twebwe muri BBN ibintu twamaze kuvuga hose ko bidakwije ivyangombwa arico gikorwa dukora twoshobora kugira ngo bisubire bize vyinjire bigize fente ngo bigiye i Tanzania canke muri Kenya hama bikagaruka abakozi bacu ari bo babiraba vyogenda gute urumva mu ncamake baba baje bazanye ibiturire twebwe ivyo biturire ntavyo dushaka ahubwo bamenyesha makuru mugende mubamenyesha aba bantu dufatira ibintu bakaza iwacu bagomba kuduta mu makosa yuko ububagarutse tuzoca dukorana na police nawe uzosubira gusohoka mugende ico kintu mukivuge aho BBN yagirizwa yuko igi biturire nibiki nubu barabandanya babivuga ngiriyo yari BBN ikivuka mu myaka ya 90 ubutwe nta biturire dushaka gukingira umuguzi dushaka gukingira ibidukikije ico ni ikintu gikomeye cyane twe ntiduhendwa wobona gute umuntu ashobora kuza ngo dutabare ngo biriya bintu ngo vyagiye mu mamiliyoni menshi vyinjire ngo hanyuma ngo turabaha amadolari angana uko ivyo ndibikunda